Sul medesimo punto c'è un cambio per Tomasson. Simon Levesque! Alla battuta. Bravissimo! Al servizio, Eze. Sonia Grandi firma il primo punto di questo secondo set. E c'è il muro vincente di Camilla Walser! Simone Levesque! 12-10, al servizio la Settimo punto. Vai, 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 pronte. Vizi al servizio. Andiamo, raga. Brava, raga! Vai, Maia! Brava, Maia! Vai, vai, vai! Bravo, Sony! Strong. Simone Oliver. Gaia Giovannini. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.